Me a ungil tutau e Mister Salvador, me a dirrek el ungil tutau el mo er a Kambes. E a kot el ngar er bab er ngii a kmal ungil tutau me a ungil sus er ngak el mo er a rechad er Belau el rokui. Tirke el rokui el ngar er a chelsel a beluu er Belau me a rengar er a ikrel Belau el orrenges er tia el radio talk show. Ak kmal tokubets el sus er ngak a mo er a Ibedul me a Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rubekul Belau, me a remechesil Belau. Dirrek el mo er a President er a Republic, me a Vice President, me a President er a Senate, me a rokui el colleagues er ngak el ngar er a Senate, me a Speaker, me a re delegates, me tirke el rokui el mengeteklel aika el states, me aike el rokui el deruchall el ngar er ngii er Belau el ngar er ngii a remengeteklel. Ng di ngak a kmal soak el mengedecheduch el mo er a rokui el chad er Belau el di osisiu el diak a ngodech er tir. Kmal a dirrek el mla mo betok el bek el tobed er tia el radio talk show er kau e Saroi. Me ng kom medengei el uasei ngak a Sandra Sumang Pierantozzi. Sandra Sumang Pierantozzi el kmal ngalek er Belau. Kuk di ousbech er a ngak er a Italy le kuk mlo ungeuaol el mo oteklii a Pierantozzi el nguu el mei er Belau. Sel ua el slogan er ngak a sebeched el uasei P for P. Pierantozzi for President, me a lechub e ng Palau for Palauans. Pierantozzi for President, omodengelii a belkul el tekoi el uasei ak remurt el mo president. Ng di uchul ak mlo ngiltii sel uasei Palau for Palauans. A kumes er a beluu er Belau, kede chad er Belau el kmal mekesai, e kmal ungil el chad, e dirrek el kmedu el mo titech er a rekung el daob. Me a uchul me ak uasei Palau for Palauans, a kot e ng kired el mengetmokl er Belau el kirir a rechad er a beluu er Belau. Ngak a dirrek el ulemdasu el uasei ng locha kuk ungil el kmerek el kuk ngar er a kabelment, e kuk bechititerir a remekekerei el chad me kuk bo rurt el mong el ocholt a beches el uldesuir, me a kuk ungil tekingir after a taem er chelechang. Ng di ng kmal betok a role er a kabelment, e Kambes el kumes e kmal di metacherbesul er a uldesuek. Me a lemeketketal dengar er a kabelment e di betok a mondai, me ak uasei kelel sebechek el kuk mo kudmokl a bebil, kuk mo dersii a chimak el kuk kudmokl a bebil. E ak ouchais el uasei ngak a diak kot el meduch el chad er Belau. Me a diak krurt el mo el uasei a techa mekngit, ng techa ngar er ngii a kngtil, ng techa dirkak el ruul a ngerang, me a le kuk bo kultitech. Ak remurt el mo el uasei ak redil er Belau el di osisiu a techellek, ngak me a ngii di el citizen er Belau, el remurt el mo er a ngii di el obis er a beluu er Belau, me ak osiik er sei kid el techall el uasei a le kuk bo klechai a chimak er a kabelment er kid e kuk desa el uasei ng ngar er ngii a kuk mengodech, ng diak. Dirrek el betok a rechad el mla me mengesuseu er ngak el uasei me mrurt el mo er a kabelment, me kuk bo lsebeched el mesa ngodech el kabelment, e kuk domes el uasei ngera kuk mekedmokl a lebo er ngii a redil. E a domes er Belau a re leaders er kid el rokui a kmal di sechal, me ng diak dul uasei ng mekngit. Ng di kuk uasei ng ngar er ngii a ikel kuk bebil er a tekoi el sebechir a redil el mes, e kudmokl, el kuk sechal a kuk kmal meklou a osengir el kuk kmal di omdasu a meklou el tekoi, me ng sebechel kuk mo er ngii a techellir a redil el kuk mes a mekekerei el tekoi, e deruul me bo lsebeched el kakebkub, e dekedmoklii a beluad el mo kot el ungil. Me a kot el uldesuek a sei, me mkuk dengiltii a beches el kabelment er kid el mo tabesul a rechad el rokui el diak a cheleoch me a diak a cheterochel. E se kdu el uaisei a kuk uasei ngii di el chad el sal mo oureor er a kabelment a kirel kot el mo oureor el mo mengilt er tirke el kot el ngar er bab a kot el meduch el chad er a ureor, el olab a skulir, me a duch er tir er a ureor. Me ng mo sebechir tirke el kot el ngellit el chad el meduch el oureor el olab a skulir el orrurt er a kabelment er a beluad er Belau. Ng diak di dolilt er a rechad el kora di merael er a rolel a klauchad me a klaodengei er kid. Le ng dirrek el sebechel backfire el mer kid, Me ng mo diak a ikel kora betok el ngii el uasei a techang a mlo er a deruchall el ngar er a uchul. E a kumes e betok a rechad el dirrek el di omongdai el uaisei. Me ak osiik er a kabelment el debo er ngii e ng tabesul a omeruul el mo er a rebek el chad el diak a mechoit. A dirrek el sel ta er a slogan er ngak, ng ngar er ngii a flyers er ngak el bo kurous, e ng uasei Palau for Palauans, ng diak a chad el, ng diak a mechoit el chad. Ke lmuut el meleklii, ng diak a mechoit el chad. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el uasei, no one left behind, me del di osisiu a belkul ngii me sei. E kumdasu el uasei bo ltabesul a omerellel a kabelment el mo er a rechad el rokui e ng diak a mechoit. Dirrek el omdasu e mla Minister er a Health el uasei a ukeruul a kirel mo oberk e mekedmokl el mo ungil e mo tabesul el mo er a rokui el chad el ousbech. Kid el bek el chad a dirrek el ngar er ngii a taem el bo dousbech a ukeruul. E a ngar er ngii a ududir a sebechir el kaitobtobed el mo er a ukeruul er ker el tang. E a remechebuul a di kiei er a chelsel Belau, me a lebebil e te di olab a uldesuir, me a rektir, me a ringel er a bedengir, e kuk socherang. E a ta er a kmal klou el kumes er ngii er a chelsel a beluu er a Belau, me a lebetok a rechad el di mad, di mekekerei el chad e mad, el mad er a carcinoma. Dirrek el uldesuek el uasei ak mo kmengilt el mo er a obis, e ak mo siik a rolel e ng mo er ngii a omesuub el uasei ngera uchul a rechad er a Belau a di mekekerei el chad kung e di medei er a carcinoma, tia el kmal mekngit el rakt el ngar er ngii er a chelsel Belau. Me ng di ng kmal soak a kot el uchul el lmuut el mo ungil hospital, el lmuut el hospital er kid a ungil, e ng di ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el uasei there is always room for improvement. Ng sebechel el lmuut el mo ungil. Me ak mera el uasei a lsekum ak mengilt el mo president a bo kngeltengat me kbong, e ak lmuut el mo meruul er a hospital el lmuut el mo ungil. E mo siik a beches el udoud me a rolel kede rullii a hospital er kid el lmuut el mo ungil. E tia el hospital er kid a dirrek el mechetong. Tia mle kedmokl er a lak cheleuid e ng mle open er a 1992. Me ng dirrek el kmal mla mo chuodel. E kede mle kederur er a Tate, again Tate Mono, aike el dedu Finlands. Me ng mla mo betok a biruk er a hospital, me ng mla mo kired el osiik er a beches el basio el bo er ngii a beches el hospital. El diak el di bo er ngii a typhoon e ng ngar er a ngklel el ngar er a tkul a daob me le metemall. Umetate. Umetate. E se er a minister hospital, e ak ulemdasu el uasei tia kmal ungil hospital a lechub e te kmo er ngak el, e ak miles e sel bo er ngii a typhoon, e tia el didall a mo diak el sebechel el rael. El bo lemeringel a daob, e ng mo diak el sebechel el rael, me a lengar er ngii a metemall el chad a ambulance a diak el sebechel el nguu el mo er a hospital. Kede ousbech el uasei a hospital a kired el mo nguu clean el mo er a telkib el ungil basio me ng sebechel el diak el di ngar er a metemall. Ng dirrek el hospital se er a ngar er ngii me betok a mle ngesonges er ngii, dimlak a isolation rooms. Me aki ngilai a bebil er aika el mechut el container el mei el mle blil a SARS. E a kumes e mla mo permanent el obis er a hospital. Me a lebetok a ruoll el kirel a tekoi er a ukeruul er kid. Me a dirrek el tia el medical referral er kid, kede pay a insurance el mo er ngii, kede mle uasei insurance, kede pay a udoud el mo er ngii. Ng di blechoel ngar er ngii a ngelsengesel me a rechad a kumes er tir el di meleng a udoud el mo blals e mo er a ukeruul e mei. Me ng kmal betok a ruoll el dirrek el kirel ngar er a hospital. E kede dirrek el ousbech er a retoktang me a renurse er a bebil er a beluu. Ng di se er a bo kmerek el minister e ng te dilu el uasei a le denguu tia er a chimorir a rechad er a Merikel el nguu el mesterir a rechad er a Belau. E a kumes er chelechang e kede bai ngii el betir a Merikel el nguu el mesterir a rechad er a Huriping. E a ng beot a cheral a, ng beot a ududel a cheral a, ng iasui a cheral a toktang er a Huriping. Ng di dengua toktang er a Merikel el mei, e a chimo el MD er a Merikel a qualified el melai a grants er a Merikel. Me ng kmo e chimo el toktang el mei e $75,000 a cheral, e ng osisebii a $1 million el grant. E kede ultuil er a Merikel me te meskid a betok el ngeso er sei kid. E a kuk toktang er a ngodech el beluu a kuk diak el qualified el mla a grants er a Merikel, le ng diak el MD er a Merikel. Me aikid a uldesuek el kuk kirel a hospital, e dirrek el kmal kirel mo mesisiich a public health, e public health a olengeseu er a rechad el ngar er a ikrel a hospital, me ng ungil a bedengir, mesisiich a bedengir, me ng diak bo lsecher e sel bo lsecher e te mo er a hospital. E betok aike el dedu el uasei ng satellite clinic el ngar er a chelsel Belau el mo lemei. Di kumes er kid e ng mo diak desal bai ousbech aikei el kirel a public health, e di remurt el mei er a hospital. Kede mo melisiich aikei me a rechad a di ngar er a rekeblirir me a kmeed er a belurir, e sebechir el mo ungil el ukeruul. Dirrek el kmal ngesonges a renurse, kede ousbech a training. E aikei a bebil er a kmal ungil ureor el sebeched el kudmokl el mo ungil, mo ungil a salary er ngii. E a rechad er a beluu er a Belau a rebetok el ngalek er a skuul er a Belau a sebechir el mo ungil nurse, e ungil a delengcheklir, e ngar er ngii a urerir, e olengeseu er a rechad er a Belau. Aikei a bebil er a uldesuek el bo kngeltengat a bo er a obis ak dirrek el mo mengetmokl. Sel kora mo er a number 4 a uldesuek. E ak kilu el mo number 4 e Sadoi le ng kora orrenges el uasei ngike el number 4 water, ngike a clean out water, ngike a kot el important el chad el mo mengelebed. Me ng di kudengei el uasei ng mera el uaisei, ak kora di mla uakiu ng di mla armenges el uaisei. Sei a tekoi er a skuul. E kemiu a medengelkak el uasei ng kot el soak a skuul. Le ulekum ng betok a ududek el ngar er ngii el sebechek a kumechar a rengalek er Belau el uasei bo er a skuul, me bo lsebechir a rechad er Belau el rokui el di ngar er ngii a skuulir. Le bo er ngii a skuulir a rechad el rokui e ng kot el mo beot er a beluu er Belau. Le kede di merael el mei el luchesii a babier e nguu el rousir a rechad el rokui e te di chuiuii e mo medengei a tekoi. Me ng diak de sal kmal meringel el omerk a tekoi er a beluu er Belau. Kede mengetmokl er a skuul el mo ungil, el lmuut el mo ungil er chelechang. Me a rengalek er Belau a sebechir el sel tuobed er a skuul er a chelsel Belau, e te mla mo kldmokl, e meduch el mesuub, me ng sebechir el lmuut el tuobed el mo er bab el skuul, el lmuut el mo skuulir el ngar er bab er aike el ngar er ngii er Belau er chelechang. Ngar er ngii a ta er a chad el dilu er ngak el uasei ng diak el ultutelel a dollar er a PhD el mei el sisechakl er Belau le ng diak el kedmeklii. Telkib el ngilasech a renguk e ngike el chad er Belau me ak uasei a ka le kuker. Kom omdasu el uasei tirka el ngalek er Belau a diak el deserve to be taught by PhD. Ke mo nguu a PhD er kau e mei e kmo el uasei a rengalek er Belau a diak el ultutelel el bong. Mlo er a skuul er a Ngebard e omdasu el uasei ngak a ki mechedelkelk el chad, ki brown el chad, me te chiror kemam me aki locha telkib el mekebelung. Ng di kmo mtik er ngii el uasei ak di klekakerous er ngak me a chad er a Ngebard, ak kmal di teblong. A chiror a bedengek a brown, e ngii a becheleleu. A tekoi el kulekoi a tekoi er Belau, e ngii a melekoi a tekoi er a Merikel. Ng di tekoi er a uldasu me a omesuub, ak kmal diak a dekakerous er ngii. Kmal soak a rengalek er a skuul er Belau a bo lsebechir el rokui el mo ngmai a skuulir el ngar er bab el skuul me a lemei, el beot er tir me a ungil ureor, me ng kuk tirke a ureor er a kabelment el mo er tir, el ngar er ngii a ungil uldesuir me a klekeikeng er tir el bla lengai el sebechir el remuul a beches el uldasu me a beches el ureor, el kuk di tir el create, kuk di tir el meob a ureor el ungil bo loruul. Sei a kuk uldesuek er sel number 4. Sel tekingel ngike el clean out water, number 4. Sei a education a kot el ngar er a uldesuek, e kora diak el sal ungil kdi kuchais isei, e ng di ng mla mo 25 el rak er a kulecha er a scholarship er a rengalek er Belau. Me ng melemolem el blak a renguk el olterau a bung el uasei kluut el melemolem el mo sebechek el support er a rengalek er Belau el mo er a skuul. E a mo mengeim er a uldesuek a tekid a Belau a kot el ungil beluu. Ngak a mla merael a betok el beluu e mla mo medengei el uaseng kmal klebokel a beluu er a Belau. E dirrek el dirk tilobed er a news me ngak a dirrek el mla er a PCC er a lemei tirke el scientist er a Germany el ouchais el uasei a chelsel Belau, a cheltel Belau, sel kot el clean el eolt er a chelsel a beluulechad el rokir. Kede bo ungil beluu, e lmuut, me ng ngar er ngii a lmuut el dechelel a klungiolel. Me ng kid a president el dirk melsaod er a klungiolel a daob el kired el mengetmokl er ngii me show er ngii el mo ungil. Me ng diak kudengei el uasei kede kmal a mlo imis el ngeltengat e kambes er a rubak me se er a lomeob er a beluulechad e ng meskid a ungil daob me a ungil beluu me a ungil cheltel. Ng kired el di ousengk a sulel a rubak e merekong. E ng di doba kmal ungil klalo e terkakl er ngii. E sel ungil klalo me ng dirrek el di merael el mo kikiongel. Me a Belau a kired el kudmeklii el kmal mo ungil, el kot el uchul e kede mengetmokl er ngii el mo ungil a kirir a rechad er Belau. Ng kired el kudmeklii tia el dedu el uasei el lukel a klengar er kid el beluu er a Belau, el kudmeklii el kot el mo ungil beluu, el kot e ng kired kid a rechad er Belau. Me a lsekum ng ungil, el ngar er ngii a rechad er a ngodech el beluu el melebotew e kuk sorir el me oldingel, e a lemei e ng ungil a rengrir el sebechir el oldeu a rengrir er tia el ungil beluu. Tia kid a kmeed el lokosiul. Ak mo kngar er a blik, e ak mengetmokl er a blik el beches, le ngak el kiei er a chelsel a blik. Me a kot ak mengetmokl er ngii el kirek. Me a lengar er ngii a chad el me oldingel er ngak, el me kldmokl a blik, e ng ungil a rengrir el milil er a blik. Ng diak dedu el uasei kede mengetmokl er a Belau el kirir a rekangkodang me a retourist. Kede mengetmokl er a beluu er a Belau el kired a kot e ng kired, e a lengar er ngii a reme oldingel, e ng sebechir el mo ungil a rengrir, oldeu a rengrir tia el beluad. Dirrek el ta er a soak el mesaod er ngii el tekoi a tekoi er a uldasu, me a tekoi er a oteruul. Commerce me ak di mui kid e ng di kede mengiil a commerce, economy me a trade, mengiil rokui. A kot, e a doruul a tekoi er a ulsasu me a oteruul, e ng kirel kot el uldesued a ngar er a klungiolir a rechad er Belau. Ng kirel kot e ng ungil kirir a rechad er Belau. Ak mla ngar tia el trail talk show, e ng ngar er ngii a rechad el oudengua el mer ngak el uasei ngera uldesuem er a front business. A front business a sebeched el ngoititerir a rechad er a ngodech el beluu el mei me te oureor el mengerker er a chelsel a beluu er a Belau. Ng di ngike el number one er a front business a kirel ngike el chad er a Belau el kot el klou a ngliulir er ngii. Ng diak el kirel a chad er a ngodech el beluu el mei me lousiobai e di lomeskau a 500 el kluk er a ta el buil, e ngii losuk er a 6,000 er a ta el buil. Me ng kired el mo remuul a llach el uasei a lsekum ng te ousiobai, e ng kirel mo meringel a llach el uasei ng kirel tela share er a chad er a Belau me a tela share er a chad er a ngodech el beluu. Ng diak el mengit a bo el partners. Ng di ng kirel ngike el partner el chad er a Belau a kirel kot el mengederedel. Ng di diak kudengei el mo ngera uchul kede a soad el di milil e melai er a udoud e a chad er a ngodech el beluu a orrurt er a siobai me a klou a mo er a pocket er tir, me a klou a mo er ker el tang, me a mo er ker el tang e di kekerei a mer kid. Me ng kired el mo mengetmokl er ngii a Belau el mo ungil beluu, e a kot, e a debus, e kede ousbech a investments. Ng diak a kmal ududed a rechad er Belau, kede ousbech a ududir a rechad el me invest er Belau. Ng di domes a ikel investment, e ng kirel el ungil kirir a rechad er Belau. Uai a Palau Pacific Resort, a ta er a klou el investment el olsiseb er a rebetok el tourist el mei me sel lemei e te harau e kiei, e dirrek el hire a rebetok el ngalek er Belau el mo oureor. Me ng ungil a investment, ng di ng kired el control a investment. Dirrek el betok a ungil techall el sebeched el kudmokl. A kekerei el meklou e ak mlo bechiil er a Van Camp me a kulemes. Ng di mle chimo el Van Camp el foreign investment, e di mle mui el chad er Belau a oureor er ngii. Me sel bo lemerek el oureor el lorael el mo kairirei e te mo er a odimil el tuna, me a bek el bedengel a benefits a lullai. E kede mla loisii a VanCamp me ng close e merael. E le kuk domes aika el investment er Belau, e kede omes er a rebetok el chad er a Sina el mei, me a rechad er a ngodech el beluu el mei me te open a meklou el siobai, e a debong e ng diak el sebeched el lmuut el tekinged er tir, le ng diak deleko tekoi er a Sina, e tir a di control a rokui. Me kede di meruul a ikel mekekerei el ureor el ikel sebeched el meruul e tir a ngmai ikel ngar er a bab er ngii. Ak dirrek el omdasu el uasei, ng kired el mo mekdubech a ungil techall er a ureor el mo er a rechad er Belau. E ng diak di le bo er a rechad er Belau el ngar er Belau, ak soak el meruul a ikel techall er a ureor el ungil el mo mengesuseu er a rechad er Belau me te di kiei er a chelsel Belau, oureor er Belau, e ungil a ududir el sebechel el meet el kudmokl a ikel rokui el tekoi er a delengcheklir. E dirrek el tiang a dirrek el mo olsiseb er ngii a ungil pension me a Social Security. Kede cherodech er a pension er chelechang me a Social Security le ng di ngesonges a udoud. Me ng kired el kudmokl a ikei me a rechad el oureor er a chelsel Belau a medengei el uasei ak bo kmechitechut er a klebesei e ng ungil a pension el mei er ngak, me a ungil a Social Security er ngak, me ng mo er ngii a secure, mo er ngii a ungil klou el reng er kid el uasei kureor er a beluak e mengedmokl er ngii, le ta er a klebesei ak bo kmechitechut e a beluak a kuk turn around, kuk obitok el olengeseu er ngak. Ngii a sei kid a uldasu el kubang e ngar er ngii a ko me a ngkai el teletael er a ureor el kumdasu el mo mengedmokl, ng di kuk diak kuuchais er chelechang e ng kuk bertelek el kuk ua se a lsekum ak mengilt el mo meruul, e ikei kid a bebil er a ureor el kuk kuruul el olsiseb a betok el jobs el mei er a rechad er Belau. Me ng sei a ta er a uldasu el uasei, di ochotii er tia el sel uldesuek a se bo dosiik a ungil ureor el mo ungil a ududir a rechad er Belau. Bo lemeses a rechad er Belau el oureor er Belau el ongedmokl er a belurir, el odengei el uasei a ta er a klebesei e kuk bo kmechitechut, e bo lsebechel a Belau el kuk turn, kuk obitok el olengeseu er ngak. Ta er a kmal soak el mesaod er ngii, Kambes, a ngeso el mo er a States. Sel kulekoi er tia el telkib el mo mekngit a renguk, le sel kurael aika el States, e ng kmal betok a ureor el dirk telemall. Me ng kirel a ngeso el mo er a States, e le ng kumes a ng di ta state er Oreor a mla mo klou a udoud el mo er ngii, me ng di sebechel di mle ngii el remuul a rolel el rokui el di mla mo sment. E sel dorael aika el betok el states e ng kmal dirk betok el klou a telemall. E kirel mo er ngii a klou el udoud el mo er a states, me kuk kudmokl er a rolir, me aike el bebil er a ureor er a states el lousbech, mo uldimukl er a ralm, a tekoi er a ralm, me a tekoi er a dump site, e aike el blil a mekikiongel. Sel dorael aika el beluu er Belau, sel de beteng er a chimo er a state, me kede di meteng el halo er a blil a komi. Ng diak kudengei el uasei kom mla merael a betok el state, me kede di merael el mo kmal ungil beluu a debeltid aika komi el beluot el uasei. E tia kid a uldesuek. Se er a lemengai a compact, se 1994. E ak medengei el uasei ng mla er ngii a over $200 million el mle kirel a CIP. Kom lotkii tiang, ng diak? Mle kirel a CIP. A Merikel a dilu er kid el uasei ng kirir el rullii a plan el mo oltaut aike el udoud. Me ak lotkii a tirke el menguiu er a sel dedu el uasei EDP, Economic Development Plan, el mle kedmokl, me ng mlo sebechel aike el udoud el tilobed. Over $200 million. E sel ksal kmal mo dengchokl e kumtab, ak medengei ng betok a kcheleuid er ngii me a betok a diak a kudengei. Di sel kot el kudesuii a gymnasium me a track and field, el tilobed a bebil er aike el udoud el mo mengedmokl. E a kumes a airport er kid e ng Siabal a meruul a building er kid. me a Merikel a pave er a airport, me a Siabal a rullii a did, me remuul a rael, hospital er kid a meruul er ngii a Merikel. E a sewer system er kid me a relemed a dirk tia kid a dongitakl er ngii el me lmuut er chelechang. E diak di le ikel $200 million. A lak cheleuid e kede mlo obengkel a beluu er a Taiwan er se er a 2000. 2000 or 2001. Ak nguu er a 2000, e ng bek el rak el Taiwan a meskid a 12 million. A lak cheleuid. Ng dedu el uase stimulus grant. E se er a, me kede melai a 12 million a ta el rak, stimulus grant a Taiwan el mer kid. E se er a bo el president a Senator, President Johnson Toribiong, mlo er ngii a typhoon er a Taiwan, me te lolengit el uase kim cut er ngii el di mo 10 million. Sei kid el mer chelechang e de melai di 10 million. Ka le di daita doba 10 million er a ta el rak. 2000 el mer chelechang tela el rak, 16 years. 16 years el dolai $10 million. $160 million. E ngera me a rael er a beluad a kmal dirk teleu. Kede di metengel er a rael er a compact el mo bedul a Ngeremlengui, ng locha di tela el feet e kede mo merael er a dudech. A Ngardmau a telkib el mlo ungil el mla mekedmokl a rael er ngii. E a bebil er a states er a chelsel a beluu er a Belau, me a Beliliou me a Ngeaur a dirk mechit a rolel. $160 million, ng diak el sebechel el mla kudmokl aika el rael. A lak Koror State a di mle ngii el meruul a rolel. Me tia el main road er a beluu er a Belau, e sel dedu el uase National Highway, a loruul a Siabal. A compact road a loruul er ngii a Merikel. Me ng diak kudengei el uaseng kede metitur el ousbech a udoud, a dang kede metitur el oureor, ng di kumerang el uase a ngeso a kmal kirel el mo er a states, me a states a mo sebechel el kudmokl aika el rolir el rokui el mo merek. Me aike el bebil er a ureor er a states, me ng dirrek el mo merek, el uldimukl er aike el ua tekoi er a ralm. E a lak bo er a ralm, chelechang e ng kede uase ng ngar er ngii a El Niño. Me kid tia el mesaod, aki mla er ngii a hearing er kemam er a Olbiil er a Kelulau. E aki mesaod a ralm er a Beliliou, e te olekoi er ngii el uase a ralm er a Beliliou er chelechang a B&B. Te kora oruul e kambes, ng di tia kuk uase ngera B&B, te uase ng bediu e bedeng. Le kuk ng kmal mla mo diak a ralm er a Beliliou, ng kmal mla mo er seriou el mla mo, kede mla mo melai er sel mekngit me ng sel denguu el mei e ng mla mo mekngit a bul. E a Ngeaur a leko ng diak a ralm er ngii. E kid tia el ngar er a Oreor el ngar er a water hours. Me ak dirk millekoi er a Senate er a Ideliseb, aki mla er a Senate me ak uase se er a irechar, se er a ki kuk mekekerei el ngalek, e a kulemes er a rechad er a blimam e aki mlengiis a Ido. E dimlak kim run out er a ralm. Me ak uase ng diak el sebeched er chelecha el sils, le chelecha el sils e kede di ousbech aike el dedu el uase ng surface water, aike el ralm el di remurt er a bebul a chutem. Me ak uase ng diak el sebeched el kmis a bebil er a Ido el mo er aike el ralm, aike el water source el ngar er a eungel a chutem. E a lak dousbech, kede di kmis el mong e remuul a baeb me a bomb er ngii e me, e merekong close. Me sel ua chelecha el sils el dikea el med, e kuk domomb er ngii el omekek a tengked, me lak de sal blechoel di mo omau a El Niño er a bek el kmo ng tela el rak. E a kumes er chelechang e kede ngar er a water hours, e a kumes a siasing me a news el mla tuobed el kirel a Ngerimel me a Ngerikiil me aike el tang e ng dirrek el merael mo diak. Ng ngar er ngii a kuk tibes el mla seang, se ta kid er a Ngardmau el dirk omau. Ng dirk uchelel a rak, ng diak dodengei el uase ng mo ngerang. Ng di dongetmokl el kirel a klukuk, e ng diak bo de metemall er a klukuk. E alta kede uase kede mengiis a ralm el mo er, ng di kmedengei er se er a kekerei, a rechad er a blimam a mlengiis er a ralm el mo Ido. El mo lmuut e ng mo er ngii a diu el uase ki mla metik er a ralm. Te ki sel mo er ngii e kemam a olab a baket el ng dimlak a bomb er sei kid el taem me aki olab a baket el merreder a ralm el mei. Di chelecha el beluulechad a de kede di kisiich nguu a baeb el otungii e nguu a bomb el loia er ngii me ng sebechel. Ng diak de sal mo meringel el oureor. Ngii a bebil er a uldesuek. Ia, a lmuut el ta el uldesuek a se ng mo er ngii a ngeso el mo mengedmokl er a rengeasek, me a remechuodel, me a remechitechut. Kede blechoel e kambes e me a soad el uasei a rengeasek, a rengeasek, a rengeasek. E kau tia el dirk milekoi er ngak e kambes el uasei, kede blechoel di omdasu er tirke el ngar er a high school, ngar er a skuul el mei el tuobed er a high school. E sel ta el tuobed er a high school e kede obes er tir. Me ng ngar er ngii tirke el betok el drop out er a high school, me a lechub e mo diak el ngar er a skuul, me ng diak a skuulir. E ak medengei el kmal betok a rechad el mesiik a ureor, e ak dulu el uasei, kam fill up er tia el application. Te metitur el fill up er a application. Tirke kid el ngalek er a Belau a kmal kired el ousbech er tir. Ousbech er tir e kmal kired el olengeseu er tir me ng sebeched el mo ousbech er tir. E a lak, e te kmal mo mechesang er a lmuut el bebil er a tekoi el bo de sal kmal mo cherodech er tir. Kede ng diak di dolengeseu er a remechuodel, kede dirrek el olengeseu er a rengeasek, le kede dmu el uasei tirka a future er a Belau. E ng di kede di ousbech er tir el di ngar er a sports me a ngerang, ngklel e diak a kmal mera el ungil ngeso el mo er tir. E a ungil ngeso el mo er tir a ungil skuul, me tirke el kuk mo diak el sebechir el ngar er a skuul, e ng diak el sebeched el bek el chad el kuk di mo meduch el ngar er a skuul. Tirke el kuk bebil er a rengeasek el diak el sebechir el ngar er a skuul a kuk dosiik a bebil er a rolel a teletael el olsisechakl er tir, me ng mo er ngii a duch er tir el sebechir el mengereker e mengedmokl a delengcheklir. E a remechuodel, aki dirk mla er a Olbiil er a Kelulau, e aki mle repeal er sel senior citizens discount. Se kmal ungil tekoi, a re senior citizens a kmal ousbech er a discount. Ng di telkib el mlo dimlak el sal ungil a omengedmeklel a llach, me ng mlo diak el sebeched el enforce, ng mlo diak el sebeched el implement, ng mlo diak el sebeched el lotutii el mo tekoi. Me a uchul me aki mle kisilildii sei kid el llach, e ultebedii okim el dart, okim el kluk el mo er a bek, el mo dechelel a ngeso el mo er tirke el bek el chad el mle sebechir el ousbech er sel discount. Di ngak a omdasu el uasei ng ngar er ngii a ng kirel mo er ngii a ileakl el kuk ngeso el mo er a remechuodel. Le ak dirrek el mla merael a obliil, ng ngar er ngii a remechuodel el kmal di dengar er a rekeblirir, ousbech a Pampers, ousbech a lotion, me a ngera el mngilt a bedengir. E kmal mechebuul, me a rengelekir me te mechebuul, e ousbech el uasei te di tir mengisemuk a chelebulir, olengeseu er a rederrir me a redemerir el kmal mechebuul, e dirrek el mo oureor e ng dikea el sebechir el mekerang me te kmal mengal ngar er a chelebuul. E Sadoi, a kurrenges el uasei te dmu el uasei tirka el mla mo oldubech er a Sandra a kmal di ungil beseriil el chad. Kmal di, kmal metekoked el chad. Ak kora oureor e Sadoi le ng kmal tuobed a cherik er tia kid el tekoi. E ak mla rongesii. E kora kmal tuobed a cherik el tekoi le ko uasei, ka le kuk tengititir a rebetok a ududir el mo mesiou er a rechad er a Belau. Ng ngar er ngii a kngtil sei. Ak mo kede mo olengit er tirke el kuk ngar er ngii a ududir el chad er a Belau. A lechub e ng ungil beserir. El chelecha el taem, e a rungil beserir, te dirrek el di merael el mo ungil beserir, le te meduch el oureor, e meses el oureor, e ngar er ngii a skulir, e meduch el omesaso. Me a lak dousbech er tir, te dirrek el di merael el mo ungil beserir. Me ka le kuk bo dolengit er tir el uasei ka kuk mngesukemam alta ng ngar er ngii a modengei el diak ki modengei, e kuk mshare a wealth. Share your wealth. Ng locha diak a mengit er ngii. E a lak e di bechititerir me di loureor el di ousiobai, di ousiobai, me te di mengereker er kid, di mengereker. Mengal mo klou a gap, mo klou a delongelel a Kede mengal mo cheroid er tirke el ungil besrir me a remechebuul. Me ak uase me kuk bo dolengit er tir el uase me mdekaingeseu, e tia kabelment er kemiu el dirrek el kabelment er kemam. E mngesukemam el mo ungil besmam, e ng mo diak ki di mo last er kemiu el di olengit a udoud er kemiu er a bek el taem. Aika el tekoi el rokui a di ua coin, di ua 50, 25 cents. Ng ngar er ngii a bitang me a bitang. Me ng diak kuk di domes er a bitang el uase ngke a ungil besul. E kuk bai di sebeched el mo el uase ka kuk mes el chimo er a quarter me ki mo ousbech er ngii. Me ng diak el mekngit a dousbech er a rechad el ngar er ngii a ududir, le ng most likely, a kumdasu el uase a uchul ngar er ngii a ududir a rechad tir el ngar er ngii a ungil uldesuir, e meses, e betok el ungil uldasu el sebechir el ngar meskid, e kede oureor el bek el chad el mo ungil besud. Me ng dirrek el omdasu el uasei, a lebo er ngii a tokubets el ngeso el mo er a remechuodel, e ng kmal kirel e tirka a redelad me a redemad el tir a uchul kede chad, e urerir a uchul, e te ngilai kid el mei er chelecha el taem, me ng diak el mekngit a kdu el uase kede belsir el uleba a beluad el mei er chelechang, me ng kuk kirel di dengchokl e benefit me a lechub e te mla ungil ngeso el mei er kid. Dirrek el melekoi el diak di le bo er a remechuodel, e a le remechuodel a diak el rokui, tir el rokui a mla Social Security me a lechub e ng retirement. Ng ngar er ngii a dimlak loureor me ng kmal diak a Social Security er tir, me ng diak a, me a dirrek el dimlak a retirement er tir. Me ng kired el mo ousbech a kuk bebil er a ngeso el ileakl el mo er a remechuodel. E dirrek el ngar er ngii a remechitechut. Tirkei me kede dirrek el kired el osiik a ungil ngeso el mo er tir. E ak dirk mla er a Guam, ng ngar er ngii a redil kudengelii el kullengseu er ngii, me ng mlo sebechel el melai a Social Security er a bechil el mla mo 10 el rak, diak el sebechel el melai. Me ak mle me ak ngosuir el remuul a babilngel, me ng mera el mlo ungil a rengul. Ng di ngka el redil a uaseng, mla mo 10 el rak el mad a bechil, me ng mla ikel dulu a uaseng kura housing, ikel low cost housing er a Guam. E a nguker er ngii ng uase, te meskak a blik, e meskak a 100 el kluk er a ta el buil el cheral a dengki er ngak, me ng locha $50 er a ta el buil el kuk cheral a mo ngerang ngklel er ngii. Me ng kora omes el uase ngera me ng kmal problem er kid el Belau el olengeseu er a rechedad. E ng ngar er ngii a ta er a chad el uleker er ngak el uase Sandra, ngera me se er a omnegotiate er a compact e ng dimlak bo dolai a food stamps. Me ak uase ng dimlak el ngak a kuk dimlak kekerei el di mle staff er seikid el taem, kuk dimlak a ngerek er ngii. Ng di kulerrenges er a leaders er kid el uase ng kmal chetid a rechad er Belau bo demesaik, el di mo dengchokl, e di uase food stamp, food stamp, food stamps. E a kumes er kid er chelechang, a rubak er ngak er a Marcelo a uase se er a kot el mei er Belau. E a kulemes er ngak er Belau el mera el klebokel e ungil a teletelir. E ng di ng uasei, el a kumes a rengalek er Belau te mera el kora di meklou. Me ak ngmasech a renguk er ngii me ak tuchutechii a kuk uasei se er a omei er Belau me betik er ngak ak mle ungil di le mle kekerei a bedengek e mle mesengak e di chelecha el klungel ua tiang e ke kora mle ua tekingem el mei er ngak. Me ng kora oltobed a uchul e ng di ak mera el omes el uaisei. Me ak uasei a lebebil er a taem e kede omdasu el uasei alta kede mlo melai a food stamps. Me kede locha mera el di dengchokl e di menga er ngii e mle kelel bai el mengal mo klou a secher el mei er kid. Ng di ngar er ngii a remechuodel me a remechitechut me a rengeasek el ousbech a ungil ulekeruul, me ng kired el kudmokl a ungil programs el mo er tir. E sel ta er a ulebongel el bo kusaod er ngii, ng betok a soak el melekoi, ng di kuk di ngililt a kmeed el 10, a 10 el tekoi el soak el mo mesaod. A kumes er chelecha el taem e tia ta er a kmal meringel a uldesuek er ngii el kirel. A kumdasu el uasei ng kmal kirel mo mesisiich a otutel a llach er a rokui el tekoi. Ng di ng kmal mo mesisiich a otutel a llach me a klekerengel a mekngit el kar. Ke lmuut el meleklii. Ng kirel mo mesisiich a llach me a klekerengel a mekngit el kar. Me ng diak bo lolsech er a rengeleked me a rengeasek er a beluu er a Belau me a rechad er a Belau. E ak melekoi me ng hit el kar e kom di medengei el uasei ngera ak melekoi. Aike el betok el ngar er a ngodech el beluu el mei el rullii a chad el mo diak lungil el omdasu. E ak medengei el uasei a lebebil er a taem e ng ngar er ngii a rechad el mla mad. Ngar er ngii a remekodeterir a rechad e sel domiich er tir e te uasei, e ng kuk mle cheltelau er a mengit el kar e me ng diak lodengei el loruul e mo tomellii a chad. E a kumes er chelechang, a kurrenges er a chelsel a beluu er a Belau, me ng mla mo kdekudel, le ng kmal klou a osisebellel a mekngit el kar er ngii. Me ng aikei a soak el melekoi, e ng di dirrek el omdasu el uasei a klou a omerollir a rechad er a ngodech el beluu el me soiseb er a Belau. Me a ta er a tekoi el di klut el mo dulii, ak mlo touch er sel tekoi er a housing, e ak medengei el uasei ng betok a rechad er a Belau er chelechang el di osiik a blai. Le ng diak lengerang, a rechad er a kuk ta er a beluu el olab a udoud a mla mei el di mechar a blid me a klokled me kede di el bar e te mermang a odik er kid. Kired el mo remuul a blirir a rechad er a Belau, me ng mo sebechir el ungil a delengcheklir, e diak di lengasech sesei el udoud el cheral a chetemir el oketiu me a etiu el rak, e ikel udoud el di sebechel di ta el rak me a tedobech el okngemed, e tir el ongerem el oketiu me a etiu el rak. Ng ngar er ngii a tekoi er a llach el kumeob er ngii, me ak kora mla uldasu er a rechad er a llach el uasei tia ng sebechel el mo tekoi, ng diak. Ng mla mo er ngii a llach er a 99 years. Tia el 99 years a ng diak el mekngit el uldasu. Le chad el me invest er a Belau a soad a bo el ansing er ngii el uasei ng sebechek el kiei er tia el 99 years. Ng di se er a letobed sel llach e kede di dilu el uasei ng sebechir el lease a chutem el 99 years. Ng di dimlak deruul a llechul. Me a kumdasu el uasei, ng ngar er ngii a bill el kuruul er ngii el uasei ng sebeched el rullii a 99 years, ng di kede rullii el uasei ng bek el 25 el rak e kede kuk mo dengchokl e mesaod er ngii. Kede kuk mo review er a terms er ngii. El uasei ng kuk mla mo er bab a keizai me ng kuk kirel mo er bab a olngel, a dang kuk mla mo er eou me ng kuk kirel telkib el mo er eou. Mo sebechir a rechad el mo dengchokl e negotiate a 25 years, 20 years. Dirrek el kirir a rechad el kmal mo oltirakl a llach er a beluu er a Belau, me ng diak ngii di lomekedechor a ngii di el ngar er a ker me ker el di diak loltirakl a llach er a Belau. Dirrek el lsekum a rechad a ngmai a lease a meklou el blai el betok a rechad el kiei er ngii, e bo lsebechir el ngerechelir el osiik el help el olengeseu er tirke el chad el smiik a delengcheklir. Ng di ta el sils e terung te tedei el chad a mer ngak el uasei, kele ngar er ngii a blimiu el ngiil. Me ng a blimam a di blechoel di mui, me ak kmal mo mekngit a renguk er tir el kmo uasei, ngera me kom osiik a blai, aki mla mo titech. E ak medengelii a president me a kabelment er kid el mla rullii a commission el olengeseu er tirke el chad. Ng di ng kmal dirk meringel a cheral a klalo el rokui a ng mla ngmasech a tax me a cheral a klalo el rokui a di mla mo er bab me ng kot el mla mo meringel a domekedechor a beches el blai e kuk dolib a delengchekled. Aike kid a bebil er a tekoi el soak el mo meruul a bo kngeltengat me kmengilt el mo er a deruchall. E ng diak di le ikei. Aikei a kora kmal meklou el ngar er a uldesuek. Ng di de ngar er a obis e ng diak di le ikei kid a domdasu. Ng bek el sils el kired el olengeseu er a rechad er a Belau. Kurrenges er a rebetok el chad el uasei ng kmal meringel a dolab a permit me a license er a beluu er a Belau. Me ak uasei ngerang. Kede di mengiil, di mengiil, di mengiil, me a rebebil er a investors a di mo dmokl e merael. Ng ngar er ngii a kudengelterir el dmokl e merael. Me ng kired el omes a llach el mo uasei ng mekerang e derellii a Belau el mo ungil el basio el sorir a rechad el me invest er ngii, e sel bo de invest, level invest er ngii, e ng kired el remuul a teletelel a omelai el license el mo beot, e sebechir a rechad el me meruul a urerir. Ng di kede oltaut a ikel rokui el llach el uase kom tia kid a license er kau me bo moruul, ng di ng kirem el oltirakl a llechul a EQPB me a ngerang me a ngerang, me ng ungil a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el uase kede di mengiil a license er kid, di mengiil a license er kid, me kede di mo give up. A kabelment sel lsekum kede kongei er a chimo el siobai el me soiseb, e ng ngerecheled el olengeseu er sel siobai me ng succeed, ng mo seiko. E a le seiko e ng betok el ungil tax a mei er kid, me a dirrek el betok el ungil service a mei er a beluu er a Belau. Ak kmal meketeket el mengedecheduch me kuk di kbo er tiang e kuk beskemiu el olkiung me a lengar er ngii a somiu el oker er a ikel uldesuek me a le ngii di el ker, e mo ker e ak kuk mo er a ikel tkur bab el sebechek el longer. E ak di docheliu el uasei ngak el Sandra, dirrek el kmal meketeket el oureor er a kabelment, mla oureor er a executive, me a legislative, me ak telkib el kumdasu e ng locha telkib el ngar er ngii a klekeikeng er ngak me a telkib el dechor er a ureor. Ak lmuut el melatk el ouchais el uasei ng diak kot el meduch, e ng di sebechek el blak a renguk el oureor, e sebechek el olengeseu er a rechad er a beluu er a Belau. So, kom kmal mesulang. Mesaul e Senator, kmal kora mlo ungil kuk kora nguu tia kid el taem e mechebechii a ikel bebil er a bebil me a lechub e ng ikel major issues el ngar er a platform er kau me a ikel mo latk el obo mrurt e omsiseb el mo er a obis e ke mo mengedmokl. Di ng ngar er ngii sel klou el ker, el soak el nguu el oker er kau e me kede kora mechelii tia el ker me a nger. E soon after a omengilt er a special Senate election, e mechedaol, e merekong e ke mle tuobed el mle declare el uasei ke mo remurt el mo president. Me a ker el ekong a uasei, ngera kora mle inspire er kau, me a lechub e motivate er kau, e ke melatk el kuk mo remurt el mo er tia el ngar er bab el deruchall er a kabelment. Kot el ngar er bab el deruchall er a kabelment. Kmal mesaul e Kambes, e kmal mera el ungil ker. A kot el uchul e kumdasu e se ng diak retire me ng diak kluut el remurt el mo er a buai. Me ng di mla kumdasu e se ak remurt el mo er a Senate. Ng di klou el request er a rechad a uchul, ak mlo loia ngklek. Le ng ak di ngiluu a petition er ngak, te di ngiluu a reteru el ngelekam el tuobed, within 1 hour a lemei ng mla full. Me a rechad a omekedong, me a rechad el olengit er ngak el uasei bo mrurt. Me ak kora di ulemdasu e se ng berekung e di kbong. Di kbong ak kilbetik el uasei ak mlo sebechek el mengai. E dirrek el di mlo er a Senate, e omes, e a Senate a dirrek el kmal betok a ungil el ureor el bla lekedmeklii. Betok a remeduch el ungil el oureor er ngii. Ng di ngumes e ng betok a ruoll. Ng ngar er ngii a ta el kulekoi er a Senate el uasei ngera me kede mesaod a tekoi er a bandera me a tekoi er a ngerang ngklel e diak doruul a lmuut el meklou el llach el uai a bankruptcy me a lmuut el bebil er a ngeso, a meklou el llach el sebeched el kudmokl el kirel a beluu er a Belau. Me a kumes er a Senate e te kmal receptive, e mla mo start el meruul el uaisei me a JZA committee a mla mo start. Aki dirk mle review er a Bankruptcy Act me a lmuut el bebil er a llach el mo er ngii. Me a kuk omdasu el uasei ng locha ungiang. A lechub e ng mla er ngii a rechad el mle olengit er ngak el uasei bo dou lunch. Ki mlo lunch e te melekoi er ngak el uasei me kuk bo er a Senate, kuk bo er a president, me ak diak becherei. Te uasei ng diak, a mluut el omdasu er ngii. Me ng mle tela el taem el ki mo lunch, e a uldesuir a uasei ng kuk ng diak el mengit a Tommy, ng di kuk kmal meketeketang. Me a le kuk te change er a government. Dirrek el ngar er ngii a Surangel, el dirrek el kmal meduch er a ureor. Ng di te uasei kau a kmal meketeketang el oureor er a government. E ng diak di el government, ke dirrek el mla ousiobai, e mla omtechei er a Belau er a beluulechad el mle liuekl, e dirrek el kmal meduch er a ureor. E kemam a dirrek el somam a change. Me ngak a ulemdasu er ngii el mo lmueng e uasei a lsekum a rechad er a Belau a olengit er ngak el uasei bo mhelp er kemam, e ngak a kot el uar, E kelel a ungil chad er a Belau. Sei kid a kmal mle inspire er ngak el uasei, a lsekum a rechad er a Belau a mermang el olengit er ngak e mla mes a ikel signatures er a el mla tuobed er a newspaper me kom mla omes. Aike kmal di mekesai er a ikel signatures el bla lengai. Me ng di, bai di mla tir el mla tuobed el remurt el mekei a signature, ak telkib el mo meruul el di dengchokl el uasei, berek ngalek er a Belau me di kuilil e kuruul a urelek e kuilil el mo lemei e bechititir a rechad er a Belau el mlo ngebuul. E ng sebechek el omdasu el uaisei le ng diak a future er ngak er a Belau, le ng di ngak, diak a rengelekek me ng a uchul ak kmal blak a renguk el invest er a rengalek er a Belau. E di mad a Marcelo e ng dikea ngodech er kemam. Ng di kumdasu el uasei a ngar er ngii a rebebil er ngak me a rechedak me a kmal soak el beluu er a beluulechad. Ngera me a lsekum ng ngar er ngii a talent er ngak el sebechek el oureor, e ak invest er ngii er a beluu er a Belau. Sei a kot el motivation el mlo er a uldesuek. E dirrek el kmal omdasu el uasei aika el tekoi er a beluu er a Belau el rokui, ng diak di el sechal a di sebechir el meruul. Mo lmuut er a rua baeb me alta ng diak el chimak a mo meruul, ng di sebeched el plan, e oldurech, e assign, e delegate a ureor el mo er a rechad, e inspire er tir, e manage er tir el mo remuul a ungil ureor el kirel a beluu er a Belau. E a kumes el uasei ng locha dirrek el sebechel el ngar er ngii a talent er ngak el mo meruul a ua ikeikid. Er a bai di kuilil e di kulterau a bung e kuruul a scholarship, ng locha dirk ngar er ngii a sebechek el kudmokl el kirel a beluu er a Belau. E ak dirrek el ulemes el uasei a rekik ak kmal dirk ngeasek e sadoi. Me ng locha kmal dirk sebechel el ngar er ngii a klisichel a bedengek. E ak dirk mla er a Taiwan el mei, el mla er a medical check-up, e kmal healthy. Me ng kmal ungil a renguk, e kmal soak el olengeseu er a beluu er a Belau. Me ng ngiluu sel selfish el uldesuek el uasei bo kbecherei. E mlo orrenges a tekingir a rechad el uasei aki kmal somam el bo er ngii a change, e kuk somam el bo er ngii a kuk beches el uldasu, me a kuk beches el government, ng kuk bo lsebeched el kuk omakes el bedul uchei. I hope e sei aike answer, Karim. Kmal mesaul e Senator. E ak dirrek el di nguu a kerik el mo mechir tia el aikid, e. Chelechang ke, te dirrek el mla er ngii a remle duum, e olengit er kau. Sorir a change, me a kuk. Me a kora, me a kerik a uasei. Sel change, e te locha kora mlo omolt, me a lechub e ke mo osisiu a uldesuir el uasei. The change is change er a economic direction, kede change er a teletelel a tourist industry, se a kora, a kerik a kora ngar er sei kid el uasei, change in what way, let's say, for example. Ngii el rokui. Ngii el rokui. Ngii el rokui. Orretel a government a kirel mo tabesul. Omesingd er a ikel kulekoi, aike kid a change el sorir el mes. A kot, ng sorir el change er a government el mo tabesul, fair and equal a treatment el mo er a rechad. E te omdasu el te dirrek el milekoi er ngak el uasei Sandra, ki ousbech er a kot el honesty er a government, me a accountability. Accountability el uasei a udoud ng kirel ker e kid a mo mekerang. Ng diak el soak el oltelechakl er a ngii di el chad er a tekoi er a udoud. Di ngak sel kusaod a ududir a rechad, ng kot el chetik el merutech a ududir a rechad. Le ng chetik el mo telechakl er a chimo el sens er ngii. Ng bai sebechek el otebed a ududek el mo rullii a tekoi, e diak a mengerodech e mesubed a renguk. Di kmal chetik a rechad sel dulu el uasei, oi, me kom ngilai a udoud el mlo er ker el tang, el mle 5,000 me ng ngar er ker a report er ngii, e di dongiil e di diak a report. E a Belau a kot el klou el udoud a me soiseb er ngii. Dirk mla er ngii tia el forum. Me kede medengei el uasei ng mle tela el udoud a siliseb el mla er ker el ta me ker el ta el beluu el mei. Kede dirk mengiil er a report el uasei me ng mle soiseb a tela el udoud me ng kmal tela mlo choit er ngii. Sei kid a ta er a kmal sorir a rechad er a Belau el melekoi er ngak el uasei ng somam a chad el honest, e somam a chad el accountable, e ngar er ngii a integrity er ngii. Aikid el kldei el tekoi a kmal bla el emphasize, te kmal melisiich tirke kid el chad. E dirrek el uasei ng somam a chad, ak mla melekoi er tia el uasei ng kora mla er ngii a tekoi el uasei a tirka el di ungil beserir a mo oldubech er ngak. Ng di te dirrek el omes er ngak el uasei ak ngelekel a ta er a kot el mle chebuul el rubak er a Belau. Sumang a ngklel, mle chad er a Chemai me ng obtingel a title er ngii, ng di diak a chimo el bekerkard er a chibengel. In fact, ng dimlak louchidibel e ng diak el bo er ngii. Engdi ng dechal a renguk a uchul, e ng sebechek el tilobed er a skuul, e meringel el oureor el me lmuut er chelechang, e kmal kerekikl er a chimo el sens, ak dirrek el ta er a kot el mechuit el redil. Ng di sel kirel ngar er ngii a ruoll el kirel mekedmokl, e ak mo er a ikel kot el tkurubab el sebechek el kudmokl. E ngar er ngii a tekoi el lulekoi er ngii a delak er a bek el taem, le sel e ak mo meses me ak mo meruul er a ngera el mengedmokl er a ngera ngklel tir, a tir el kersechelik el mo dorael el mo milil me ak di ongkang a rokui el tekoi er mei. Me a delak a melekoi er ngak el se er a ungalek, sel dechad e doruul er a tekoi, e ng diak el kirel el mo er ngii a ato er kid. A ato er a Siabal, a ato el leftover, ngera ngklel. Me ng kmal blak a renguk sel kmal mo mesaik el meruul er a tekoi, ng di lak finish er ngii, me te cherbesuk. Me te cherbesur a uldesuek. Sei kid a kumdasu el uasei a lsekum ng ngar er ngii a sebechek el ureor el meruul, e kruul el mo er a ikel kot el tkurubab el sebechek el mlak el bo er ngii a uriul e de dul uasei ng mekerang. E ak medengei a rechad er a Belau a kuk melemall el chisek a uasei, a Sandra di melekoi, ng di diak el mera el uaisei. Se er a bo kmerek el Minister of Administration, ak mle report el uasei ng ngar er ngii a surplus. Me a beches el administration el siliseb, di siliseb sel end er sel fiscal year, bla kstart er ngii, e te ultebedii a report el uasei ng ngar er ngii a surplus. Uaisei el kulekoi er ngii. Me a kuba ngii el report. El chelecha el taem e te uasei, ng diak el mera el tekoi. Ng dimlak a surplus. Me ng kmal mlo tuobed a cherik me a kutebedii sel report e omes er ngii. Soak el oker el uasei, ng techa ulemulak, sel report a ulemulak, kede mulak er chelechang. Ng soak a chad el ngar er ngii a integrity er ngii, el dul uasei, ng mlo ngesonges a udoud, e ng mlo ngesonges a udoud el ngera uchul. A lebo betok a udoud, e ng mlo betok a udoud el ngera uchul. We have to tell it like it is. Ng diak di doruul a chais me de ngar er a siasing er a rael er a eltang e dolecholt el uasei, ngika a rael er a Belau el rokui a mla mo merek. Me ak uasei a rael er a ngera mlo nguu e ng kora dirk teleu. E a ltuobed a chais er a Guam me a eltang e ng uasei a rael a kmal ungil aika kid a siasing er ngii el rokui el diruul. E ngak a bek el sandei el ki bo er a moilir er a Ngeremlengui me ak medengei. E ngar er a chelsel Belau me ak omes a medak. Me ng ikel kmal tekoi el kldei el tekoi el mera el uldesuek el lulekoi er ngak a sei, ng kmal soam a chad el honest, ngar er ngii a integrity er ngii, e accountable el mo er a udoud er a government. Saul e Senator. Since e ke mla er a tekoi er a rua rael, e kuk er tia el ke mlo touch a ikel $10 million el stimulus er a Taiwan. Tia average a $10 million a ta el rak. So, basically, a government a ua sel ngar er a bek el rak me aikei, e merekong e aikei kid a lolab el meruul er aika el state road. Isei. Sel obong, e ng your administration er kau, you're probably gonna be access the same assistance. But what can you do el other than that source? E ke dirrek el help er aika el state, e ke dirrek el uasei a kot a state assistance a ta er a ngar er a platform er kau, e ke dirrek el there needs to be improvement, a ngeseu el mo er a rua rael me a ngerang el meng. Are there any other plans of assistance that you will be looking at? Sel udoud er a Taiwan a kmal di one source. I see. A Koror State a kot el betok a rolel. E mla